pero ayaw ka baraka susaan. Aatuhin mabubugain para kanila maintindihan. Aadi ang mga balin sa sayaw. Ipupugrat mga tandangin pagkita, mga sikip at ikan, tandangin pagkana, mga pagulit mo buka, tandangin pagkat, mga hinga pa ang kulon, di sana mga inukman lang. Balin sa sayaw ay, balin sa sayaw ay, balin sa sayaw, balin sa sayaw, balin sa sayaw. Lupa pa, subayan pagbabago na mga pagkana, ang mga karabo, bukas isip na malantaw. Mga kanikanuhan, masinatong mapungan, minsahihan, magsasayaw, iyo pa matiyan. Balin sa sayaw ay, balin sa sayaw ay, balin sa sayaw, balin sa sayaw, balin sa sayaw. Lupaan pa, lupaan pa, lupaan na. May tapak ko, pero di makalupan. Boses daw kong ihat, pero di rin natutukan. Nahugtong na kami, pero di manuraya. Baliwanay na ang balin sa sayaw. Balin sa sayaw ay, balin sa sayaw ay, balin sa sayaw, balin sa sayaw, balin sa sayaw. Lupaan pa, lupaan pa, lupaan na. Subayhan pagbabago na mga pagkanaw, ang mga tiyarabot, bukas isip na malantaw. Mga kanikaduhan, nabasi, mapunan, mensahehan, balin sa sayaw, iyo pa matiyan. Mga kanikaduhan, nabasi na mapunan, mensahehan, balin sa sayaw, iyo pa matiyan. Mensahehan, balin sa sayaw, iyo pa matiyan.
pinropose. Hello! My name is Tote, the most beautiful gay sa balat ng mundo ever. Yes, bata pala ak, iging kakaawa na an ak beauty. Ginjujumbag ak anak mga uncle paluyo-luyo. Jumbag didi, jumbag dito, jumbag all over my body. My ever sexy and beautiful body. Han mo confirm anak father nga ira ngayon iging anak, diri boy kundi girl. Grabe nga mga kastigo an akong inabot. Himbalbag akong tukod nga parahin ka na ko. Iging sunod sa ko nga kinpiyaw. Kinulok ang hagdan nga nag-uuna ang ulo. Nga tagal nga mga klase kong kastigo gagawin lahat akong ama. Pero bigo pa rin siya na gawin akong to. Toto, kaya ano din ang makarawat nga iyagin anak diri buksingero. Kundi usang nga, beauty queen. Yan na, usang nga ako nga beautician. May ada ko na kaluguringon nga pangita, may kaluguringon nga life. This is my life. Today, tomorrow will come and find me. And that's the way that I was born to be. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotions. I'm such a little love I gotta be. Let me live, let me live. This is my life. This is my life. This is life. Kaya enjoy life. Mga lalaki! Karuya ko daw mga lalaki! Diri ako nakukontintuhin oo sala. Karuya ko daw mo hira. The more the merrier ika nga. Pero maaram ka mo? Diri na kontintuhin mga locally made. Karuyag ko na't mga foreigners. Yes, day, mga foreigners. My God! Mga dagoit era mga Macho Pa is my name. Pahalipot, ang Macho Papa. Macho ini! Natananit na mga girls, nanuluya ko nakita at akong pagkamacho. It nga mga bakla, paglalaway yung natira, diri ni mga patulad bakla. Boyset, puribahan lang nira, may haira agam takkamao. Tigasin na ni. Natuod ako, nga ang babayi,
ginhimo para lang sugad ha ako ni macho. Kaya dapat, pagbubuhato lit babae, para lit lalaki. Maria! Nagtong ka na? Magutong! Pagtimayak! Dali! Anak bado, yung nagibunakan? Pangabrihi kami, Ber. Hay naman samsaman! Dali agad! Kani daw didi. Karayag tekaw yan. Di aknim dapat ang yana. Warahin karapatan tumanggi. Basta karuyag ko. Karuyag ko. Ayaw pa ginarte. Diri ka. Diri ko karuyag, maging karaw na nakitang pamilya. Diri ko karuyag, mahibang it akong pagkatao, at ubangan it mga tao nga nakilala akon. Hanggat kaya ko pa may tago kung ano itong ungod ko nga pagkatao, ako na lang itatago, tubtuba akong kamatayon. Oray dapat may baro kung ano ang ungod ko nga pagkatao. Lalaki gad ako, di na ako bakla. Lalaki ako, di na ako bakla. Lalaki gad ako, lalaki ako. Taa, patunay nga lalaki ako. May kuinggis. Kakasal na kami. Pero, kaya ano pa rin yung lagyapit may kuwang itakalipayan? Bisan ko upod ko hiya. Sugad-sugad din, may kintutuloy pa ako nga iba. Pero dapat labanan ko akong kalugaringon. Kinanglan ko ipakita nga lalaki ako. Ayun! Ayaw! Ayaw, di ako mapugay! Ayun! Pero, wala kaya mapinit pa! Ayaw! Ayaw! Ayaw kang pag-alam! Basta, hindi yung dapat mag-istoryan, ha? Ika na, dali. May kumita pa hain. Ada ning bayad. Ano pa man? O sige, sige. Yadi pa. Halalagi ka na. Ayun na rin nga sa ulak, ha? Wala nang kinita, ha? Di ka tibaling ang ulak, ha? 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 Di ka tibaling? Ha? Ha? Ha?
Susan? Inano ka? Ano na hinabuhaim? Ginano ka? Ayaw na pag inuraw, Susan. Pagsugad daw ha akon. Nadiri ko dala inaabat it mga pagpapasuol ha akon. Mabalhod na net akon pag-abat hit akong bugos nga lawas. Hit ira mga pagyubit. Ilob na la, Susan. Ilob na la lawas. Baakin na mala diri kita na ato ha ira. Ira na la kita gintiti maratan. Pero kay ano nga nasugad? Kay ano nga kalipayan nila nga pagpasulalaan mga sugad ha aton? Dinhi mo baan bakla para la pagsugaron? Nasiring hira abnormal ako. Hina ba ito normal? Kunan pagingula o ano pa man nga karamtanan lawas, abnormal. Ikaw, Susan, double abnormal ka. Kay ngula ka na, tsaka ka pa. Siguro naman, di ba ning pinili nga maging ngula ka, di ba? Sugad nga, dili ko pinili nga maging bakla ako. Kung bakla ka ba, kinahanglan ba nga makipag-sex o makipag-relasyon ka, hinlalaki? Sakit ba ang paging bakla? Kung sakit, nangangapon ba it paging bakla? Natatambal ba it paging bakla? Hino ba ako? Ano ba talaga ako? Is that girl I see staring straight back at me? Why is my reflection show who I am inside? I am now in a world where I have to hide my heart and what I believe in, but somehow I will show the world what's inside my heart and the love for who I am. Who is that girl I see staring straight back at me? Why is my reflection someone I don't know? Must I pretend that I'm someone else for all time? When will my reflection show who I am An magburuhat, naghimulahin lalaki ngan babayi. Duhala nga pagkatawo, basihan ira ikinatawo. Duhala, lalaki la ngan hin babayi. Waray na ikatulo pa o ikaupat pa man. An magtuha-tuha pahin iba pa nga klasihen kasarian, labuthan orihinal nga ginhimo han makagarahom nga magburuhat. Dako nga salaha iya atubangan. Ginihibang niya an esensyahan pagkatawo. Ginihibang niya an esensyahan pamilya. Ginhihibang niya an esensya han moralidad. Moralidad? Ano itiya? Moralidad, an basihan han tama nga panggawi han tawo. Nga an aton mga panggawi kinahanglan na hisusubay han tama ngan maupay nga pamatasan. Ano ba ang tama nga pamatasan? Natural ang babayi diri magpinakalaro lalaki kay ginhimo man hiya nga babayi. Tama? Nga nan lalaki diri magpinakabaro babayi kay ginhimo man hiya nga lalaki. Tama? Check! O, di ba tama? Nakumpurmiha ako nitong mga tao. Ako ang tagapag-undong, ang tagapagtanggol, han moralidad. Ako, Himora.
Yeah, yeah, what if God was one of us? Just as love like one of us. Just a stranger on the bus trying to make his way home. Ako hiipitina. Kung kay ano nga gingaranan ako ha nagsurat hini nga script nga ipitina, hiyalit it maaram, hiyanalit iyo pakianhi. Palitaw, natuod ako nga an nga tanan nga klase ang tao, iginbuutan makagarahom nga mag-eksister. Kung maingula, buta, bungol, piang o ano pa man nga karamtanan lawas, may ada maniwat mga tao nga an ira kasing-kasing ngan hina-hina, diri na itutuon han ira sexualidad. Nasiring an pag-arad man han psychology, nga an pagkilala han tao han iya kalugaringon, nakabase hinduduha kabahin. An sexualidad, ngan han iya gender, o an iya paghina-hina kung ano iya. An sexualidad inakabasi kung ano itaada habut nga an iya mga hita. Ang gender naman, amo ang ginhuhuna-hunaan han tao o ang pagkilala han sosyedad kung ano ang akseptado nga panggawi han lalaki ngan han babayi. Ang gender inakabasi han orientasyon o ang kariyag niya pagbuhaten ngan han iya preferensya o han kinakaruyag niya basya sexual nga atraksyon. Sugad kung tahit aadi. Ano iti mga karuyag pagbuhaten? Magbuhat nga sugadhin babayi. Gumawi in sugadhin babayi. Magyakan, masugad hin babae. Maglakat, hinsugad, hinbabayi. Maghuna-huna nga sugadhin babayi. Babayi kami! Ha orientasyon. Pero ha sexualidad, Lalaki. usa pa nga basihan han gender, amuan preferensya. Pakian han tangahaw hira. Hain iton iyo sexual nga attraction. Ha babaye o ha lalaki. Lalaki! Pero ang sexualidad, Lalaki daman. ang tawag ha ira, homosexual. Ang tawo nga an iya gender, diri na hitutuon han iya sexualidad. Ang homosexual, indamo kalain. Anakong puso, han LGBT. An L, ang karuyag sidngun, lesbian. Babae ang sexualidad, pero niya gender ka ng lalaki. G, para han gay. Lalaki, ngan karuyag, ikasi lalaki. B, stand for bisexual. Ang duduhan tarum, nga karayag niya babayi, ngan lalaki. Anti naman, ang karuyag sidngun, transgender. Babae o lalaki na nagbabalhin ng permanent piyan, ngatahin iba nga gender. Basihan sa yantipiko nga pagsusi, ang American Psychiatric Association han tuig 1973, indiri usa nga klasihin sa kita panunahuna, kundi usa nga ekspresyon hin usa nga pagkatawo. Kunhan iyo paghuna-huna nga kami mga abnormal, ngan kamo mga normal, diri ba tama nga magpasalamat kamo kay kamo naging normal?
ang natutuwang baliw, yaman ay pinagyabang dahil ari niya raw ang araw pati ang buwan. May isang sa yaman ay salapi ang hinihikan, ngunit ang gintong baol panay kasalanan ng laman. Sinasambit ng baliw, awit na walang laman. Ulo mo'y maiiling, tatawagin mong hangal. May isang hindi baliw, iba ang awit na alam. Buong araw kong magdasal, sinungaling rin naman. Sinong dakila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapalad? Sinong tumatawag ng habag? Yaong bang sinilang na ang pag-iisip di lubos o husto ang isip, ngunit sa pag-ibig ay kapos. Ano ang problema? Ano ba ang mga pakianan? Ano ba ang iyo kasamukan? Very gay mother, wara di diha amon it samok. Wara di diha amon it problema. Hira it may problema ha amon. Gayam, tutay, Makaryo, Macho pa angan mora. Ano ini nga iyo problema? Ano ang iyo mga pakiana? Dapat ikaw din ang mga bakla. Mga bakla ako. Kasalanan sa mga bakla. Normal ba maging bakla? May lalaki ako. Kung sugat, kinahanglan marisolba ini nga iyo kasamo. Nga ang natural nga dagway nga kinaiyahang realidad, ang angay magtuhay ha iyo. Ang dagway ang realidad, ang angay magtuto ha iyo. Ngan makukuha niyo ang mensahe, pinaagihin bukas nga kasing-kasing. Ngan bukas nga panunahuna, sigon, hito na ayat han kataw. Jesus, Maria Josep! Naglililipak! Naglililinti! Hingagabaan na kita! Naabot na haatunit ka ni Malasan! Nag-iisumit mga langit at baliktad kay gawin nga iyo binubuhat! Kamo tagdadarat ka din Malasan. Yakitupod, hiralait. Hoy Makaryo, nag-iimong gawas ka la. If I know, malangit naman itim hasang. Mga immoral! Mga salot! Salot! Mora, matsupa, pamati ka mo. Kunti uran, mauran. Kunti bagyo, mabagyo. Kay ano nga kami itbabasulo niyo? Kunti uran, mauran. Kunti bagyo, mabagyo. Kaya ano nga kami babasulo niyo? Kami ba'y tagdadarahit arom? Mga salot! Kamu ang nagdadarahan ka ni Malasan! Tama! He! Angay kamu palayason din he! Angay kamu palayason din he!
Kamo'y nagdadarahit ka di malasan! Kamo'y nagdadarahit ka di malasan! Grace nga Cruz! Angay kang pumatayon. Ayaw ka naman. Sige. Igres ang nalaha krus. Ngan pagpudang-pudang hinda kang hotdog. Ha? Hotdog? Upod na lang kung sugad. Nasing pagaak. Nasing pagaak na sugad ka haira. Hala! Dito haira. Mga salot! Mga salot! Makaryo? Kamo ang nagdarahan ka di malasan! Mga kataw! Kamo nga mga kataw ang nagdarahan ka di malasan! Bagyo, linog, baha, nga tanan nga kalamidad! Darahan iyo mga salangan, mga gawi nga mga ilad! Magpakasasala! Mga kataw! Kamo nga mga kataw ang nagdarahan ka di malasan! Mga sakit, sugadan, HIV/AIDS, sumpa! Kamu ang tagdarahin nga tanan. Han nga tanan nga mga naabot nga kakurian. Daraha iyo, naabot ini nga tanan nga kadimalasan. Magpakasasala! Hinuba aton itwaray sala. Sige, magyakan niya na. Hinuba aton it makakasiring nga hiyawaray sala. Ikaw ba putli? Uray nga waray sala. Mora, waray ka ba sala? Ikaw matsupa. Pagyakan, waray ka ba sala? Hinuba aton an makakasiring nga hiyawaray sala. Mga salot! Kuna uran, di ba dara nga may arong? Kuna bagyo, di ba dara nga may depresyon? Kuna baha, di ba darahan na bara nga mga basura? Kung nagtutuno ang tuna, di ba darahan iligal laging? Kung kay ano nga nagkukuri itong kinabuhi, di ba darahan kahubya itong iba o basulo ni man mga kurap ng mga politiko? Hinuba ang salot. Kunti uran, mauran. Kunti bagyo, mabagyo. Kaya ano nga kami babasulo niyo? Kami ba'y nagdadarahit arom? Tama! Mga baliktadit aba? Ama niton AIDS. Di ba kamo itdako nga porsyento nga nagkakamay-ada hini nga sakit? Baliktad na akong baliktad, oo. Damo nga porsyento antikang haamon ang nagkakamay-ada AIDS. Pero maaram ka ba nga anhinungdan hininiya nga virus nga HIV o human immunovirus inwaray pinipili? Nga tanan nga klasihin tao pwede mabiktima. Andiri maaram maghirot, posiblihan AIDS mabiktima. Waray pinipili, nga tanan posible maging biktima. Sugad man had bagyo o kalamidad nga ti arabot. Kung diri magandam nga diri maghirot, waray pinipili, nga tanan pwede maging biktima. Kunauran, di ba dara nga may aron? Kuna bagyo, di ba dara nga may depresyon? Kung may AIDS, di ba dara nga may virus nga HIV? Diri ba ang HIV ang salot o bisan hino nga diri maara maghirot? Di ba posible nga tanan maging biktima? Hino ang salot. Hino ba ang salot? Hinubaha aton. Hinubaha aton ang angay basulon. Di gadlan katawang tagdarahan ka di malasan. Hinuba ang salot. Di gadlan katawang salot. Kaharap ko sa jeep ang isang ale, nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Pumara sa may kumbento, sa baba lang po sabi ng tsuper. Kasi may nanguhuli, mura pa rin ng murang ale, banalaso.
sa kalye ang isang lalaki. Hiningan ng pera ng batang pulubi. Pasensya na para doon sa templo, pagkain lang po sabi ng pasli. Talagang di pa po pwede lumipad ng pwesto ang lalaki. Mga laso, sandong kabayo, natatawa ako. Mga laso, sandong kabayo, natatawa ako. Sa'yo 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 Ha? Himano macho pa ang himana mura? May relasyon? Nasaring paak ngay't suliti ko pinaksiw. Akala mo kung hino nga Santa Santita, hino yat immoral? Macho pa? Mura? Kaya ano nabuhat na yung sugad? Lalaki ako. Babae la ako. Kay tao man ako, usahay natutukso. Hiray tungod nga mga immoral. Pagpagtakatahirang nga ritira kamatay, mga magpakasasala. Oh my God! Pamanay ba po ng mga moralidad? Di ba parang kung nagkaulugan ng moral? Oh my God! Tama na! Himora, himatsupa, kita nga tanan, may kapasidad nga makabuhat hinsala. Mababayi, malalaki, mabakla man utumboy. Nga tanan nga klase hintawo, in pwede maktukso, ngan makabuhat hinsala. Aada aton tagsa, an pagdisiplinahan aton mga kalugaringon. Warayhin umana aton, an makakasiring, nga hiya diri nakakabuhat hinsala. Hiya na kun hino't waray sala, hiya ito una nga bumatukan matsupa angan kan mora. My God! Salamat Ipitina. Pasaylua akuhan akon mga paghusgahaim ngan haiyo nga tanan. Pasaylua ako. Darahan akon pagkilala na akong kalugaringon. Nga ako an hadi, labawhan mas maluya akon. Kayan akon paghuna-hunang ang kababayinan, in para usanla, ngan kinahanglan maging sunod-sunuran ang mga lalaki. Nagtakas akong mga babae, magkadordilayan nga babae. An kamatuoran, karuyag ko hibaroan niyo nga mas maluya ako. Kay naging mas maluya ako hapagatubang han kamatuoran. Makuri, pero bubuhaton kung may sumatay ang kamatuoran. Han nga tanan nga basi maging hulos, an iyo pagpasaylo akon, darahan diri maupay nga pagdaraha iyo. Labiha mo mura. Kinahanglan ko may sumatay mo ang kamatuoran, nga may ada ako sakit, may ada na ako, AIDS. My God! Pinaghanaan ko ini nga nakuhay na sa bakla, nga ako naging ka-6. Kaya ganun nalan akong kaaringit ang mga bakla. Kaya mura, ginamit ako yung kondom, diri para magpagang nga maburad ka, kundi paghirot ko, nga diri ka matapunan,
o may salin ha imo ang virus. Ayaw ka mo pagsugad. Tama na! Labaw an akon paghanga kan matsupa, han iya courage nga magsumata aton nga tanan, han iya kasugaran. Tama nga angay naton kahadlukan ngan kaaringtan ang sakit nga AIDS. Diri ang tawo nga may AIDS an aton kalaban. Kundi ang virus nga hinungdan hini nga sakit nganhan mga tawo nga waray paghirot han iya kalugaringon nganhan iya igkasitawo. Matsupa, diri ka sigurado nga an nakatapon ha imo an bakla nga imo iging ka sex. Di ba nasugad ka nga nagburubalhin ka hindamo nga mga babayi? Usa nga hinungdan han pagkakamay-ada AIDS, amo ang pagkakamay-ada hin multiple sex partner o pagkakamay-ada hindamo nga kapareha pakikipaghilawas. Sanglit ang pagkakamay-ada sakit hin AIDS, dili darahan iya pagkatawo, sexualidad o gender man. Kundihan iya pamatasan ngan panggawi, labi na hapakikipaghilawas. Sugad akin na otip nga nahadlok ipitina. Darahan akon waray hirot nga pagkipaghilawas. Labi na good nga diri ako nakukontentuhin usala. He! Kamu naman! Animal ka nga matsupa ka? Ano nga waray ka pagsusumata akon? Imagintapunan! Imagintapunan! Mora, tutay. Para ninyo masiguro kung infected na ang iyo lawasan virus nga HIV, kinahanglan ka mo nga magpatest usa nga hygiene clinic. Duduhaan klasihan paagihan pagtest. An usa, tinatawag nga antigen test o pagkita kung gaano kadamuan virus nga HIV ang nakasulid ha imo lawas. An ikaduha naman, ang pinakakumun nga paagihin pagtest, ang tinatawag nga antibody test, nga nagkikitaan mga antibodies nga magsusumat kung gaano kadamuhan HIV nga nakasilidhan lawas. Iniinvoluntaryo nga diri niyo kabarakan nga madawak itong magiging resulta sigunhan igin mamanduhan Republic Act 8504 o an HIV/AIDS Law. Aati pa ang iba nga mga butang, an angay niyo mahibaruan, mahiunong han AIDS. A stands for acquired. Hapag kawaray, nakuha. Nakuha usa nga tawo, unay salin ha usa nga tawo. I, immune. Hapag kawaray, depensa. Ang natural nga depensa o sistemahan lawas nga naato han mga sakit. D. Deficiency. Hapag kawaray, kakulangan. Ang kakulangan o hinay-hinay nga pagkawara o pagluyahan kakayahan. S. Stands for syndrome. Hapag kawaray, pangilalaan. Ang magkadurdilain nga mga sintomas. AIDS. Acquired immunodeficiency syndromes. Ang pangilalaan hin sakit nga waray kakayahan umato ang sistema han natural nga depensa han lawas ha mga sakit nga nasulod halawas. Waray na kahuwasan! Shutay! Shugi! Aadi HIV o Human Immunodeficiency Virus. Hiya ang nagiging kausahan AIDS. Nabubuhi lahiya nga nagdadamo hasuludhan lawas han tawo. Nahisusulod hiya pinaagihan pagsaladuha dugo, similyahan lalaki, o likido nga natikangan ikinatawhan babayi. An iya paagi han pakasulod halawas han tawo, amo an pagsalin han dugo, pakighilawas, ngan pagpasusohan iroy han iya bata. Ang T-cells o ang tinatawag nga CD4 cells, amo ang pinakasundalo nga nalaban han mga iba pa nga virus
nga nagdadarahan sakit nga nakakasulod han lawas. Pero kung HIV na an makasulod halawas, adi an mahinanabo. An pagdamo han HIV halawas, amo an magiging hinungdan, hin masayon ngan madali nga pagsulod, hin iba pa nga mga sakit, nga pwede maging hinungdan, hin kamatayon. Kamatayon! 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 Pero an may da AIDS in pwede pa magpadayon an kinabuhi, kung maagapan pa an paghibarui. Ngan mapupudngan an pagdamo an virus, pinaagi han pagtumar han antiretroviral o ARV. Aadi an mga paagi pa para mapudngan an AIDS. A. Abstinence o an magpugong han pakikipaghilawas. B. Be faithful ha imo partner o makontento ha usala nga partner. C. Correct! Nga paggamit han kondom o proteksyon. D. Don't take drugs o iyaw paggamit han dagom ha injection nga gingamit na han iba. E. Edukasyon o anta mga paghibaro mahiunong hini nga virus. Ang sobrang ang konserbatismo, nagbubunga ng hipokrasiya. Ang hipokrasiya, nakakabuta. Mga mata, tanggamin pagkita, mga sikipitan, tanggamin paghanap, mga pagulibubuka, tanggamin paglupad, mga hinya pa ang kulon, bisa na mga inukmala, balin sa sayaw ay, balin sa sayaw ay, balin sa sayaw, balin sa sayaw, balin sa sayaw, lupat pa, lupat pa, lupat na. Mga kanilikanuhan, basinaton, mapungan, minsahihan, manisasayaw, iyo pamatian. Balin sa sayaw, ay, balin sa sayaw, ay, balin sa sayaw, balin sa sayaw, balin sa sayaw, lupat pa, lupat pa, lupat
Mahitap ako, pero di makalapad. Boses daw kumilat, pero di rin natutugan. Nahugdon na gawin, pero di manuraya. Paliwanay na ang balin sa saya. Balis sa yamay, balis sa yamay, balis sa sayaw, balis sa sayaw, balis sa sayaw. Lupahan pa, lupahan pa, lupahan lang. Subayhan pagbabago nga mga pagkanaw, ang mga tiyarapot bukas isip na malangkap. Mga kadelikaduhan na basi mapuod na, mensahehan balit sa sayaw, iyo pa matiyan. Mga kadelikaduhan na basi na mapunan, mensahehan balit sa sayaw, iyo pa matiyan. Mensahehan balit sa sayaw, iyo pa matiyan. Bisan lang madali, balit sa sayaw, iyo pa matiyan. Di ko kasalanang bumitaw siya sa akin. Di ko kasalanang binitawan ko siya. Buhay ko rin ang nakataya sa tao kong dinadala. Di ko kasalanang di ko kaya. Kung buhay kong nakataya, pati ko'y pagtanggol. Kung sariling hinaharap ang nakasalalay, masyado ang maramot ang desisyong magdagdag. Kung ako'y patay, paano itong buhay? Magkaugnayang hininga, sa isang tali tumutulay ang dugo ng aming buhay. Paano kung ang tulay na ya'y siyang aking ikamatay ng bigo kong kalagayan? Sa bagay na iyan, marin ang palagay, huwag kang papatay. Madaling magsalita kung di ka isang ina, madaling sabihin ipampon sa iba, madaling magbintang kung di mo problema. Hindi totoo yan, hindi totoo yan. Nadarama ko rin ang inyong pasakit.
sakit. Nadarama ko rin ang balisang panaginip. Ano nga ba ang kasagutan sa inyong kalagayan? Hindi ko rin alam, hindi ko rin alam. Basta't ang alam ko, kung papatay ng tao, malaking krimen ito sa harap ng Diyos. Hindi mapapakain ko all magkasilang, hindi mapapag-aral o naalalaman. Nadarama ko rin ang inyong masakit, nadarama ko rin ang balisang panaginip. Kahit na ang tawa ko ay wala rin kasagutan, hindi